Өрөбүл күн Аммабыт киинэ биир кэм оргуйан олордо. Кэлии бары сүпсүлгэн, салааскалаах сатыы дьон массыына сырыыта элбэх. Бу сүрбэ алтыс төгүлүн ыытыллар күүтүүлээх-кэтэһиилээх идэһэ бырааһынньыга буолар. Өрүү буоларын курдук, Албан аат болуоссатыгар тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарааччылара ынах, сылгы этин үүт-ас эгэлгэтин, көтөрү, балыгы, бурдук аһы дэлэччи атыылаатылар. Тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччыта Ион Кононов бэлиэтээбитинэн, идэһэ күн быһа холоон 18 мөлүйүөн кэриҥэ бородууксуйа батарыллыбыт. Биһиги бу идэһэҕэ кыттыбыппыт хаһыс да сылбытын. Биһиги манна убаһа, сибиинньэ уонна ынах этин атылыыбыт. Бэйэбит хаһаайыстыбалаахпыт. Кыым ИП сылгынан хайыыр дьарыгырар. Онтон биһиги булан эмиэ сүөһүнэн диэбиппит дии. Биһиги үксү аста быһыылаах идэһэ бырааһынньыга. Биһи атыыбыт кутуубут сүтүн барда. Сылаас свободабыт сылаас буолан үчүгэй баайытык киһи бөҕөтө кэлбит, киһи бөҕөтө ылла. Ордук оттон убаһа этин, ынах этин иһин ылаллар. Ону биһи манна уонна үлэ бөҕөтүн көрсөн кэлэбит. Күннэри күнүстэри утуйбаккабыт диэбит курдук. Туох дьоҥҥо оттон үчүгэй продукцияны атыылыы сатыыбыт. Барыта үчүгэй буолан кыһаллар буоллаа дии. Идэһэ күн халлааммыт сылыйан, дьон ыксаабакка сылдьан, хас биирдии нэһилиэк хаһаайыстыбалара чааһынай дьон киллэрбит эмис эттэрин, минньигэс арыыларын, сир аһыттан араас барыанньаларын хамаҕатык атыыластылар. Бүгүн оттон сыл аайы буоларын курдук традиция быһыытынан идэһэ бырааһынньыга буолла. Сүрдээх көтөҕүллүүлээх, элбэх баай киир баар. Ас арааһа, эт бөҕө убаһа этэ ынах этэ, мин буоллаҕына ынах этэ туласпытым, убаһа этэ туласпытым, сибиинньэ этиттэн маттым. Уонна оттон эмиэ туохтар бары хаһаайыстыбалар бары көхтөөхтүк кыттыбыттар. Үрдээбит буоллаҕа диэн сыаната ынах этэ холобура алта мөһөөх диэн, алта мөһөөх диэн. Оттон сүөтүк көрдөөтөххө биэс мөһөөххө булуохха эбит. Уонна оттон убаһа, эҥин туга хаана эҥин аҕай Атыы-тутуу оройуттан тутуллар кэмигэр Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр нэһилиэктэр иккардыларыгар ыытыллыбыт ураты бүлүүдэ көрүү-күрэх уонна агро хайысхалаах оскуолалар бородууксуйаларын быыстапкалара дьон болҕомтотун тарта. Эттэн, балыктан, бурдуктан, оҕуруот үүт астартан хомуллубут Саха АССР төрүттэммитэ 100 сыла быыстапкаҕа кыайыылааҕынан Болугур нэһилиэгэ буолла, иккис Бөтүҥ, үһүс Соморсун нэһилиэктэрэ таҕыстылар. Манна даҕатан урутаан эттэххэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын тэриллибитэ 100 сылыгар анаммыт идэһэ 2022 тэрээһин чэрчитинэн ыытыллыбыт күрэхтэр уопсай түмүктэринэн бастакы группа кыра нэһилиэктэргэ муҥутуур кыайыылааҕынан Эмис нэһилиэгэ ааттанна. Иккис бириистээх миэстэни Майскай, үсүһү Чапчылҕан ыллылар. Иккис группа улахан нэһилиэктэргэ кыайыылааҕынан Болугур буолла, иккис Соморсун, үһүс Абаҕа кыайыы өрөгөйүн биллилэр. Бу күн нэһилиэнньэни олохтоох бородууксунан хааччыйар сыл устата күүстээх үлэни көрсөр тыа хаһаайыстыбатын туруу үлэһиттэрэ наҕараадалары туттулар. Ити курдук, олохтоох оҥорон таһарааччылар бородууксуйаларын батаран, дьон-сэргэ кыстыыр аһын үөлэн хаһаанан, астынан дуоһуйан тарҕастылар. Киэн туттар биир дойдулаахпыт саха норуотун тапталлаах ырыаһыта, ырыа айааччыта, Российскай Федерация уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын үтүөлээх үлэһитэ Ольга Иванова Сидоркевич үбүлүөйдээх 90 сылыгар аналлаах «Таптыаҕыҥ ийэни» диэн улахан кэнсиэри астына, дуоһуйа көрдүбүт. Бу күн Ольга Петровна айар үлэтин туһунан сэдэх хаартыскалардаах баай экспозициялаах улахан быыстапка турда. Ырыа дьоро киэһэтин Ольга Петровна улахан кыыһа Вера Шилова ийэтин олоҕуттан, айар үлэтиттэн ахтан-санаан, сиһилии кэпсээн, киһи астынар гына иилээн-саҕалаан ыыппыта ордук долгутуулаах буолла. Тон бу кэнсиэри буоллаҕына биһиттон юбилей аайы оҥорооччубут уонна юбилей да буолбатаҕына оҥорооччубут. Биирдэ бэйэбит мин бэйэм олох проектааммын куоракка ыыппытым бу кэнсиэри. Онно балтыбар балтыбыт кытта ситимнээммин Ольга ыллыыр Ольга кыһа Ольга диэн хас да концерт оҥорбуппут Аммаҕа даҕаны куоракка даҕаны. Быйылгы сылбыт ити ийэ сылгар анаммыт буолан Таптыгын ийэни диэн ааттааннар бу управление культуры проектаабыттара бу концеры. Оттон кытынныбыт, аха, бу үөрүүтэ диэн дьон көрөөччү элбэх. Онна туох коллектив бөҕө кэлбит, туох Мистэн, Хоморсуунтан, Амматтан, Бологуртан, чэ улус барыта кыттыбыт диэххэ сөп. Вот, онон буоллаҕына оттон бу культура салаата махталбыт диэн бу выставка туһунан этэр буоллаххына манна бу мин оройуоннааҕы музейга үлэлиир коллективым үрдээн улахан күүс-көмө буолла. Бу выставканы биһиги кэнники ол районнай музейга эмиэ турара санаалаахпыт. Онно дьиҥинэн өссө бу хороҕо турбата, онно бу проект оҥоруохпутун баҕарабыт. Ольга Иванова элбэх баай бэтэрээннэр устубута баар. Ол устуутун барытын эмиэ көрдөрүөххэ наада дьоҥҥо, сиэннэригэр, аймахтарыгар, онно бу Амма олохтоохторугар. Ол выставка буоллаҕына, ол видеолар буоллаҕына дьиҥинэн фондаҕа куоракка бааллар. Ол гынан баран биһиэхэ Аммаҕа өссө үчүгэйдик көстө иликтэр. Онон буоллаҕына үлэ элбэх, онон буоллаҕына туох атын концерта эмиэ тэрийиэххэ сөп, ылламатах ырыалара бааллар. Онно буоллаҕына туох экологическай үлэтин олох улаханнык билин көрдөрбөтүбүт даҕаны выставка, онно хайаабатыбыт тоҕо да олох туһунан выставканы ирдиир Амма харыстабыла. Аны ол харыстабылыгар буоллаҕына мин санаабар кини соҕотох эрэ буолбатах этэ буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына онно Бу Амма чэчирэ оҕолорун суруктара, туохтара, подпись хомуйбуттара ол биир кэрчик үлэ, экспедиция тэрийээһиннэрэ. Аны буоллаҕына туох ол суруктарын «Друзья белого оленя», аны Ольга Петровна бэйэтин үлэтэ, уонна комитет үлэтэ, онно Баһылай Балас Федоров салайааччы, Харысхал, вот, уонна туох баар Дмитрий Саввинов, Ити үс Амма кинигэни монография оҥорбут учуонайбыт улахан выставка буолан таххар эбит олох олох улахан. Ну, бу музейбыт дьиэтэ уоҕа наһаа хомоттор материалбытын барытын түбэн көрдөрөн иһиэхпитин. Ону эрэднэбин сотору кэминэн баар буолуо диэммин. Эмиэ туох эрэ маннык туох краеведческай үлэме барын наада эбит. Ити Кини аймахтара буллаан ити аҕатын өттүттэн Ивановтар иһин тугун төрүччүтүн үөрэппит буоллахтарына кини туга ийэтин өттүттэн эбэтин өттүттэн буоллаҕына туох эбэтин өттүттэн буоллаҕына Мэҥэ Хаҥалас тардыылаах. Онон буллаҕына ийэтин өттүттэн Чурапчы Хайахсыта буллаа дии ийэтэ. Онтон буллаана аҕата Амма, онтон буллаана хос эбээтэ буллаана, эбээтэ буллаана Мэҥэ Хаҥалас. Онно миэхүллээх, оттон ник барытын хайата өссө усмаайа махтар баар буолуохтаахтар. Онон буллаҕына ити итини үөрэтэр эмиэ үрдээх элбэх биир эмиэ туспа үлэ баар эбит. Туора конференциялар буолуохтарын наада. Биһи Амма улууһа итиннэ опыттаах улууспут уонна үлэлиэхтээх да буоллахпыт дии. Аммабытын бу баарын курдук харыстаан илдьэ сылдьарбытын курдук. Концерпытын бу куоракка эмиэ көрдөрүөхтээхпит. Оттон бу бары кыттыбыт дьоҥҥо барыбытыгар тэрийээччилэргэ, кыттыылаахтарга уонна көрөөччүлэргэ улахан махталбын тириэрдэбин. Кэнсиэргэ саха эстрадатын ырыаһыттара Ника, Чыскыырай, Люси итиэннэ Аммабыт ыллыыр туойар талааннаахтара кыттыыны ыллылар. Таптыыр ырыаһыппыт ырыатын-тойугун үрдүк таһымҥа толорон, көрөөччүлэр махталларын, биһирэбиллэрин ыллылар. Ольга Иванова Сидоркевич аатынан оҕо айар-сайдар киинэ быйылгы биэһэн сыллаах үбүлүөйдээх дататын үгүс ситиһиилэрдээх көрсөр. Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр педагогтар оҕолор айар үлэлэрин быыстапката, музей экспонаттара, куруһуок ситиһиилэрэ көрөөччүлэр сэҥээриилэрин ылла. Биһиэтин быйыл юбилейный сылбыт, биэһин сылбытын туоллубут, Амма сайдар киинэ. Онто быйылгы сыл үрдээх ситиһиилээхтик ааста диэххэ сөп. Тохсунньу ыйга Россия президенин Путин гранын ыламмыт Дьөһөгөй клуб любителей коневодства диэн проект үлэлии турар. Онтон бу олунньу ыйга түмүктэниэхтээх. Онно была успех каждого ребенка проегынан технический кабинет мейкер сүүйдүбүт. Онтукабыт эмиэ аһыллан үлэлии турар. Онтон биир улахан ситиһии буолар ППМИ программаҕа киирэммит сквер Ольги Петровны Иванова Сидоркевич оҥоһулунна. Оннуттан бу бүгүн биир улахан эмиэ проект туох буолар буоллаа дии. Оҕо музыкальный спектаклэ бүгүн буолар сүрэхтиибит. Манна уопсайа 130 оҕо кыттар. Сүрдээх улахан үлэнэн таҕыста. Онтон бүгүн дьон биһирэбилигэр таһаарабыт. Ольга Иванова остуоруйаларым өйүм-санаам биһигэ диэн олоҕум чэчирдэрэ кинигэтигэр суруйан хаалларбыта. Айылҕа харыстабылыгар харса суох киэҥ далааһыннаах үлэтэ, онуоха анаан суруйбут киин телевидениеҕэ көстүбүт Маҥан таба, Хорсун кыыс Сардаана уонна Тимир Дьигистэй диэн остуоруйалар Амманы көмүскээһиҥҥэ көмөлөһүҥ диэн этиилэрэ дойду үрдүнэн дорҕоонноохтук дуораһыйбыттара. Ол түмүгэр Амма көмүскэммитэ, ону кытта Амма баһыгар мас кэрдиллэрэ тохтотуллубута. Бу күн биһиги айар сайдар киин бары педагогтарын, иитиллээччилэрин уонна үлэһиттэрин күүһүнэн талааннаах режиссер Евгения Попова туруорбут Маҥан таба эргиллиитэ диэн музыкальнай дьүһүйүүнү биир тыынынан астына-дуоһуйа, эмиэ да уйадыйа, долгуйа көрдүбүт. Үтүө буоллун. Биһиги бу «Возвращение белого оленя» диэн оттон дьон сэрэйбитин курдук нууччалыы тылынан турар музыкальнай дьүһүйүү буолар. Бу урут 1989 сыллаахха Ольга Петровна Иванова-Сидоркевич «Белый олень» диэн ааттаан спектакль туруорбуттар. Оҕолору кытта уонна 19 сыллаахха Москва куоракка баран Останкино студия ыллан 90 сыллардаахха Союз үрдүнэн бу киин телевидениеҕа көстүбүт спектакль буолар. Ону биһиги билиҥҥи кэмҥэ аныгы тэтимнээн бу Ольга Иванова хаалларбыт ырыатын-тойугун, тэрийбит Амма чэчирэ диэн көрдөрүүлээх ансаамбылын репертуарын кэнчээри ыччаттарбытыгар тириэрдэр сыалтан «Возвращение белого оленя» диэн урукку «Белый олень» спектакль салгыыта курдук буолан турда, оҥоһулунна. Оттон манна сүрүн идеята кинилэр икки спектакльнэн бу дойдуга сураҕыра сылдьыбыттар. Аммабытын аатырда сылдьыбыттар. Ол онно баар геройдары, персонажтарын бу билиҥҥи спектакльбитигэр холбоон, киллэртэн турордубут. Ол курдук Сардаана диэн Аммабыт киэн туттуута Сардаана сибэкки тахсар кыыс оҕо. Бу дойдуга эдьиийин Амма Куону, кыыс Аммабытын харыстаан, аллараа дойду бу абааһыларыттан, олохтоохторуттан быыһыыр, баһаардартан быыһыыр диэн. Уоннаттан билиҥҥи кэммитигэр биир тоҕоостоох түгэн диэн этиэххэ дойду үрдүнэн ыарахан түгэннэр бута буола тураллар. Биһиги орто дойдубутугар ил-эйэ олохсуйдун диэн, кырдьык кыайдын диэн ис хоһоонноох турда бу спектакль. Бу теманы хайдах ылан таарыйбыт эбиппит буоллахпытына, Ольга Петровна айар үлэтин кытары кини бу айылҕаны харыстааһыҥҥа дойду үрдүнэн иллэ эйэлээх олох туругурарыгар олоҕун анаабыт киһи буолар. Ол курдук кинилэр бу Советскай Союз саҕана дойду бары муннуктарыттан суруйсаллар эбит, эйэ холууптарын ыыталлар эбит. Билигин бу Амматааҕы айар сайдыы киинигэр хараллан сыталлар олус кичэллээхтик олору көрөн, ол онтон иэйии ылан бу биһиги дьүһүйүүбүтүгэр киллэрдибит. Почему птички перестали петь? А почему загрустили милые цветочки? А отчего вы плачете, ягодки лесные? Кто это сделал? Случилась беда, открылись врата Нижнего мира. Злые духи ворвались в наш светлый мир. С собой несут ужас и страх, горе и болезни. Это все жители Нижнего мира. Они украли у нас Аммако. Ах, моя сестрица! Мы не смогли ее уберечь. Прости нас, Сардана, мы бессильны! Үтүө күнэн мин аатым Стручкова Дарина, Амма улууһун Абаҕан нэһилиэгиттэн сылдьабын. Ахсыс класс үөрэнээччитэбин, 14 саастаахпын. Мин бу бастакыбын маннык улахан спектакльга кытынным. Эрдэ маннык тохторго наһаа кытыа этим. Кыракый эрдэхпинэ үҥкүүлүүр ыллыыр этим. А так ыраатты-ыраатты улахан баҕайы баҕарар аҕай этим. Маннык улахан онно-манна спектакльга кыттарга артыыскайым барыан баҕарар этим. Вот. Бу спектакль маннык сэриини уонна барытын куһааны тохтоторго анаммыт. Биһиги бу спектаклынан ити буола турар сэриини билигин ити Аммабытын игин барытын кэрдээри сылдьаллар. Ол иһин биһи бу спектаклынан барытын тохтотуон баҕарабыт. Самый интэриэһинэйэ диэн манна үөрэтэрин, оҕолору кытта үөрэнэрин, хайыырын маннык спектакльга кыттарга элбэх үчүгэй баҕайы доҕордонор эбит. Бастаан долгуйар этим, хатаан үөрэтиэм суоҕа игин диэн. Ол кэннэ мин хайыахпын наада диэн бэйэбэр сыл туруоруммутум уонна барытын үөрэтэн бугуннук выступайдаатым. Бу курдук остуоруйа оҕолору айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһарга, төрөөбүт дойдуну таптыырга, кининэн киэн туттарга, сир үрдүгэр эйэлээх олох өрөгөйдүүрүгэр үөрэппитэ чахчы. Манна сиэттэрим үҥкүүлээтилэр, хомустаатылар. Ону көрдүм. Наһаа астынным. Үчүгэй баайы буолла. Таҥастара-саптара. Оҕолор үчүгэй баайдык оонньууллар, долгуйаллар аҕаан. Үчүгэй баайдык главный геройдарын сүрүн оруолларын үчүгэй баайдык биэрдилэр. Таҥас-сап наһаа үчүгэй, бассар баайа барытыгар уонна музыкалара, үҥкүүлэрэ, вообще мин барытын астына көрдүм.